بسم الله الرحمن الرحيم. ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сыйлы асгьабаларындан, бусурманланы уьчюнчю халифасы, бусурманланы башын тутгъан Пайхаммардан сонг Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу 2 йыл, бир 4 ай яр. О кюйде Абубакар асгьабадан сонг Умар асгьаба радияллагьу ангьу 10 йыл бусурманланы башын тутгъан кюйде къалды. Абубакар асгьаба 2 йыл, Умар асгьаба 10 йыл, муна гетди 12 йыл Пайхаммардан сонг, алайгьиссалату вассалам. Сонг халифалыкъ Осман асгьабагъа гелди. Осман асгьаба бусурманланы башын 12 йыл тутду. Сиз билесиз, нечакъы арив сув буса да, татли сув буса да, узакъ токътаса, ийис гелме башлай. Шолай къадирин билмегенлер Аллагьны ниъматын къачан да болгъан. Осман асгьаба оьзюгер 34 йыл болагъанда бусурман болгъан. Гетген алдагъы эки де дарсда биз хабарладыкъ Осман асгьаба бусурман болгъан кююн. Бусурман болуп, Осман асгьаба Пайхаммарны заманында алайгьиссалату вассалам этген уллу ишлени. Сонг Пайхаммар дюньядан гетди, Умар асгьабаны вакътисинде этген уллу ишлерин. 35 йыл болагъан улан муна шулай умматгъа уллу ишлер этди. Пайхаммардан алайгьиссалату вассаламдан бир 6 йылгъа гиччи болгъан деп айта. «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун» деп башласакъ да ярайгъан дарс бу дарс. Биз барыбыз да Аллагьны къулларыбыз ва барыбыз да Аллагьгъа къайтабыз. Бугюн гьадис китапны ачып къойдум башлап. Булай Пайхаммарны асгьабаларыны хабарларыны китабын къоюп, кагъызлагъа язып геле къалгъан эдим. Тек бу гьадис китапны ачгъан биринчи гелген гьадис гёзюме гёрюнюп гетген. Сагьл бин Саъд ас-Саиди радияллагьу ангьу къал, къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Лав канатид дунья таъдилу индаллагьи жанагьа баъудатин». Эгер дюньяны абуру болгъан буса Аллагьны янында, жибин чакъы деп де айтмагъан, жибинни къанаты чакъы деген. Шончакъы да. «Ма сакъа кафиран мингьа шарбата маин» деген. Капир адамгъа Аллагьу Таала бир ичимлик ичме де сув да къоймас эди деген. О саялы дюньяны абуру ёкъ, Аллагьу Таала дюньяда къоюп къоя. Эгер дюньяны бек абуру болгъан буса, дюньяда сыйлы пайхаммарланы, сыйлы асгьабаланы, Абубакар болсун, Умар асгьаба болсун, оланы инжитмеге капирлени къоймас эди. Пайхаммардан башлап. Угьуд тавда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токътагъан болгъан. Оьзю булан бирче Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да, Осман асгьаба да. Угьуд тав чайкъалып йиберген деп айта, тербенип. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тавгъа айтгъан: «Усбут я Угьуд», — деген. «Гьей Угьуд, къатып тур», — деген. «Сени уьстюнгде пайхаммар да бар», — деген. «Сени уьстюнгде Сиддикъ, ай Абубакар, гертичи Абубакар да бар, эки шагьит де бар», — деген. Гележекде Аллагьу Таала билдирген пайхаммаргъа, Осман асгьабагъа болажакъ балагьланы, сынавланы. Бириси Умар, бириси Осман, эки де шагьитни. Аллагьу Таала бизге де билдирген гележекде болажакъ бир-бир затны. Нечик билдирген? Пайхаммарыбыздан алайгьиссалату вассалам эшитген кёп затлар бар. Къыямат гюн болгъунча болажакъ адамланы арасындагъы фитналар, аламатлар. Шо кюйде Аллагьу Таала сыйлы болгъан пайхаммарына да билдирген Осман асгьаба гёрежек къыйынлыкъланы. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир Рума деген бир къоюну къырыйында аякъларын да салландырып олтургъан болгъан. Дагъы муну гёрюп асгьабалардан бириси Абу Муса ал-Ашъари деген, радияллагьу ангьу, Пайхаммар ял болуп тура. Гьали шуну инжитмесин гьали бирев де деп, эшик артда токътап къалгъан. Гирме къоймайым, Пайхаммарны ял болма къояйым, бирев де гирмесин деп. Абубакар асгьаба гелген, радияллагьу ангьу. Гирме сюйген, гирме деген. Я, сени ким салгъан мунда деген. Оьзюм оьзюмню салгъанман деген. Пайхаммар ял бола тура деген. Сорайым, изну берсе гирерсен деген. О заман Абу Муса ал-Ашъари гирген Пайхаммарны янына. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Гирсин Абубакар, – деген, – изну бер, – деген. – Ва сююнч бер женнет булан», – деген. Айтгъан: «Гьей Абубакар, сагъа изну да берди, сююнч де берди женнет булан», – деген. Сонг бираздан Умар асгьаба гелген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан изну талап этген. «Гирсин, – деген. – Сююнч де бер женнет булан», – деген. Сонг Абу Муса ал-Ашъари айта: «Огь, ойлашдым не шо ерде. Гьали мени къардашым геле буса эди. Шогъар да, гёресен, къардаш къардашгъа нечик яхшылыкъ ёрай. Пайхаммар шогъар да сююнч берер йимик», – деп. Къарасам, Осман асгьаба гирип гелди дей. О заман Пайхаммар айтды дей: «Изну бер огъар да, ва балагьлар да булан бирче», – деп айтды дей, дюньяда гёрежек. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билдирген. Дагъы Осман асгьаба яшагъан оьмюрю де узакъ оьмюр яшагъан. 82 йылында дюньядан гетген. Жума гюн, Зилгьижжа айны 18-инде. Къайда къабуру? Бакъияда, Пайхаммарны межитини янында, Бакъи къабурларда Осман асгьабаны къабуру белгили. Онукин тайдырмагъан. Осман асгьаба, радияллагьу ангьу, бир заманда да, ислам дин гелгинче де, ханчгъа сужда этген адам тюгюл. Бир заманда да, ислам дин гелгинче, 34 йыл оьзюгер битгинче де, гьарам затгъа, ичкиге, зинагъа баргъан улан тюгюл деп айта. Шолай оьзю тувмадан таза тарбиялангъан, асил къылыкълы адам болгъан. Оьзю 12 йыл башчы болгъан бусурманланы. Къачан башлангъан фитна? Бир 6 йыллардан сонг, 6 йыл башчы болгъан сонг фитналар башланма башлангъан. Ону да себеби, бусурманлар лап уллу пачалыкъланы алгъан эди. Персени, римлянланы. Олар бариси де о кюйде бир башгъа ерде, араб пачалыкъларда, оьзлени уьстюнде Макка, Мадинадан туруп, оьзлени юрютегенни бираз ошатмай, ялкъып, о бириси пачалыкъларда къайтарып оьзлеге байлыгъын, гючюн гелтирме сююп, бусурманлар булан дав этип, оьтюп болмайгъангъа, гёресен, нече аз буса да бусурманлар, къайда урунса да, ярып чыгъагъан бусурманлар, ойлашды бусурманланы ичинден таба фитна этмеге. Осман асгьабаны заманында Осман асгьабаны оьлтюргенлер къырдан гелген капирлер тюгюл эди. Биз бусурманбыз деген, бек бу дин исламгъа жаны авруйгъан адамлар болуп, динни сюеген болуп, мунафикълер. Оланы да башын тутгъан Абдулла бин Саба деген, Абдуллагь деп бир арив аты бар. Сабаны уланы, оьзюгер Аллагьны налаты болсун, жугьут болгъан. Гечден бусурман болуп, шу бусурманлагъа къую къазма башлагъан, аста-астаракъ, аста-астаракъ, гьар ерде, гьар ерде. Осман асгьабагъа, гёресен, биревге де гьар заман дюнья бир кюйде турмай. Умар асгьаба оьзюнден сонг кимни саласан деген, башчы этип бусурманлагъа. Баягъы билебиз, Умар асгьабагъа да чанчып намаз къылагъан ерде. Шо себепден оьлюп гетди. Умар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Эгер мен, менден сонг биревню салып гетсем, — деген, — менден яхшылар да оьзюмден сонг къоюп гетди», — деген. Масала, ким? Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, «Умар менден сонг башчы бола сизге», — деп къоюп гетди. «Эгер мен къоюп къойсам, менден сонг салмай, арагъызда оьзюгюзге, сизге къоюп къойсам сайлама, менден сыйлылар къоюп да гетди», — деген. Кимни айта? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Мекенли атын тутуп айтмагъан, шу болсун деп. Ишаралар булан англатса тюгюл, атын тутуп айтмагъан. Бирев де айтып болмай, гьа, пайхаммар ян тартды, олай этди деп болуп болмайгъан кюйде. Тек Умар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Мен къояман, — деген, — сизин арагъызда алты адамны», — деген. Шолардан санагъан Али асгьабаны, Осман асгьабаны, Зубайр бин Аввам деген асгьаба, Талгьа бин Убайдиллагь, Абдуррагьман бин Авф, шуланы, Саад бин Аби Ваккъас, алты адамны къояман деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди деген. Шу алты адамгъа Пайхаммар рази эди деген. Озокъда, башгъалагъа да рази. Булагъа айрыча бек рази. Булар 10 адамдан женнет булан сююнч берилген адамланы алтысы. А дёртюсю къайда? Олар дюньядан гетген, шагьитлер болуп. Бир заманда да бусурманлар бари де бир болуп рази болмагъан деп айта, башчы болагъангъа, бирев башчы болагъангъа, гьатта Абубакаргъа, Умар асгьабагъа, Осман асгьабагъа йимик деп айта. Гьатта асгьабалар айта, гьар уьйге гирип чыкъдым деп айта, бариси де Осман болсун деп айта эди. Шончагъа да Османгъа бары да халкъ рази болгъан адам болгъан. Дагъы Басрадан, Куфадан, Ирак шагьарлар билесиз, Мысыр. Шу уьч де шагьардан тербене гьар тюрлю адамлар, ялгъанлар, бугьтанлар айта туруп Осман асгьабагъа, ёкъ затны айта туруп, олагъа биревлер гьатта инанып, бусурманлардан бирлери инанып айта болгъан. Мен шу Осман асгьабаны гёрсем, дей болгъан, бусурман адамлар айта болгъан, яягъына къыздырмай туруп къоймасман, дей болгъан. Осман асгьаба, биз билеген кюйде, биз алда да айтдыкъ хабарларда, Маккада лап арив эр-къатынгъа санала эди деп айта. Примерге гелтиреген адам бар эди. Нурлу бети булан, арив сакъалы булан. Гёресен, тилчилик, насликъ адамларда юрюлеген алимлени, имамланы сёгюп, не даражагъа чыгъарып къоя бир-бир жагьил адамлар. Шо адам гертиден де урма да ургъан Осман асгьабаны бетине. Къачан ургъан? Осман асгьабаны оьлтюрген заманда, радияллагьу ангьу ва ардагь, Аллагьны налаты болсун о ургъанлагъа да. Оьлген, оьлюк гёрюп алгъан Осман асгьабаны уьстюнде, дагъы кюйде етишмеген. Шу оьлгенде, оьлтюрюлгенде намаз къылма гиреген болуп, жаназа намаз къылма гиреген болуп, къарап, эки якъда адамлар болмагъан, ачып, шо вакъти бетине ургъан деп айта. Ибну Сирин рагьимагьуллагь айта: «Мен гьажда таваф этегенде бир адам бар эди, къолларын гётерип йылай тилейген. Аллагьым, геч менден, не гечесен деп эсиме гелмей», — дей болгъан. «Аллагьым, геч менден, гечесен деп чи эсиме гелмей», — дей болгъан. «Я, недир бу сен этеген дуа? Мен булай дуаны эшитмегенмен», — деген Ибну Сирин. «Мен айтайым да гелейим», — деп айта. «Шулай, шулай сёз берген эдим Осман асгьабагъа, ёлукъсам, бетине урарман деп айтып. Шу кюйде ургъан эдим. Жаназа намаз къылма гирген болуп ургъан эдим. Шондан сонг къолум къатып, агъач болуп къалды», — деген. Артда къолун да гёрсетген. Къолум шу къатгъан агъач йимик болгъан. Шо саялы Аллагь менден гече деп эсиме гелмей, дей болгъан. Шонча сыйлы адамгъа уруп. Осман асгьаба, биз билебиз, умматны лап да уялчан, асил къылыкълы, бай буса да, байлыгъы савдюгер якъдан бай буса да, лап оьзюн тёбен тутагъан адам эди. Пайхаммар нече керенлер женнет булан оьзюгер сююнч берген. О кюйде яман затны этген адам о узакъ къалмай. Осман асгьабагъа шо Абдуллагь бин Саба 600-ге ювукъ адамны жыйып, 600 адамны деп эсгере, гьажи къылма барагъан болуп, Мадинагъа гьар ерден, Басрадан, Куфадан, Мысырдан адамланы жыйып, игьрамлар да гийип, гьажгъа барагъан болуп геле. Гелген заманда Османны тайдырма тарыкъ башчыдан деп шолай питналар этме башлай. Абдуллагь бин Ади айта, радияллагьу ангь, Осман асгьабагъа гелип арз этген: «إن الناس يصلون خلف إمام الفتنة». Гелгендокъ шо халкъ Пайхаммарны межитинде ара къалгъан, Осман асгьабаны да уьюнде ара къалгъан. Абдуллагь айта, Убайдуллагь, гелип Османгъа айта: «Халкъ гелип шоланы артындан намаз къылып тура чы», — деген. «Мунафикъ адамланы артындан», — деген. «Фитначыланы артындан», — деген. Осман асгьаба айтгъан: «صلوا خلفه», — деген. «Шону артындан намаз къылыгъыз», — деген. Оьзюню оьлтюрме гелген адамгъа, оьзюню тайдырма гелген, не гьикматдан Осман асгьаба айтгъан, англажакъбыз. «واعلموا», сиз билигиз деген, «الصلاة خير أعمالكم», — деген. Намаз лап да яхшы амалларыгъыздан сизин деген. «إن أحسنوا», — деген. Намаз къылагъанда шолар яхшы турса, оьзлеге яхшы деген. «وإن أساءوا», — деген. Намаз къылагъанда да гелип, намаз къылагъан бусурманлар булан да ябушуп, ябушса, «فعليهم», оьзлеге яман деген. «وأمرهم ألا يفرقوا كلمة المسلمين». Бусурманланы айырмакъгъа себеп болмагъыз, оьрегиз, болгъан чакъы мен айтгъан ёлда туругъуз деген. Зайд бин Сабит гелип айтгъан Осман асгьабагъа, радияллагьу ангь: «Мени булан 700 асгьаба бар», — деген. Олар 600 бар чы гелген. «Бариси де къылычларын сувугъан, эшик артда токътагъан», — деген. «Сен сюйсенг, كنا أنصار الله مرتين», — деген. «Аллагьны кёмекчилери эки керен боларбыз», — деген. «Бир керен Пайхаммаргъа болгъан эдик», — деген. «Гьали энни бу янгы бусурманлагъа, артда болгъан бусурманлар, асгьабалар ёкъ бирисини арасында да. Эки керен Аллагьны кёмекчилери боларбыз», — деген. «فقال», айтгъан: «لا», — деген, «болмагъыз», — деген. «بل يغمد كل واحد منكم سيفه». «Барыгъыз да хынжалларын ерине гийирсин», — деген. «أموت أنا, мен янгыз оьлейим», — деген. «ولا يموت جماعة من المسلمين». Бусурманлардан гьеч жамаат оьлмесин деген. «وقال لعبيده», оьзюню къулларына да айтгъан, къуллукъчуларына: «Сизден гьар биригиз хынжалын ерине салгъан адам менден Аллагь учун бугюн азатсыз», — деген. «Барыгъызны да азат этип къояман», — деген. «Ябушмагъыз мен саялы», — деген. Озокъда, олар азат болма ким сюе? Гьасан, Гьусайин гелген, Марван гелген, Абдуллагь бин Зубайр гелген, Мугьаммад бин Талгьа ас-Сажжад гелген. Бары да айтылгъан асгьабалар, Гьасан, Гьусайин, Пайхаммарны женнетни жагьиллери, агьлу байтлары. Олар айтгъан: «لا نخرج والله», — «Гьей Осман, биз шу уьйден чыкъмайбыз», — деген. Хынжалларын да сувуруп. «حتى نموت قبلك, сенден алдын бизни оьлтюрсюн», — деген. «Сен къой деген булан биз къоюп болмайбыз», — деген. Олагъа да айтгъан: «Сиз хынжалларыгъызны еригизге салыгъыз, сиз магъа тынгламагъа борчлусуз», — деген. «Мен бусурманланы башын тутгъанман», — деген. «Сизге Аллагь борч этген», — деген. О заман Осман асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу, Абдуллагь бин Умаргъа: «انظر ما يقولون», — деген. «Шо гелген халкъ не сюе, къара гьали», — деген. «Тынгла гьали олагъа», — деген. Абдуллагь бин Умар айтгъан: «Олар айта, сен тай деп айта бусурманланы башчысына». «فقال», айтгъан: «Дагъы не ойлашасыз дагъы? Таякъ алайым», — деген. Осман асгьабагъа халифалыкъ тарыкъмы? 82 йыл болгъан адамгъа, къарт болгъан. Къоюп таякъ алса да болагъан зат. Неге таймай? Муна гьали таймайгъанны себебине къарагъыз. Абдуллагь айта: «إن خلعتها فمخلد أنت في الدنيا», — дей. «Гьей Осман, — деген, — гьали сен бусурманланы башчылыгъын шу питначылагъа къоюп таякъ алсанг, — деген, — тайып ягъагъа, فمخلد أنت في الدنيا, сен дюньяда даим къалажакъмысан яшамагъа?» — деген. «Къалмажакъман», — деген. «Алайса, — деген, Абдуллагь айта, — сени шолар оьлтюрсе, — деген, — сени оьлтюрюп къойса, оьлтюрежек, — деген, — дагъы артыкъ зат этмежек», — деген. «لا تخلع قميصا ألبسك الله تعالى. Аллагь сагъа гийдирген гёйлекни чечме», — деген. Эй, халифалыкъны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан болгъан Османгъа: «Гьей Осман, Аллагь сагъа гёйлек гийдирежек, шо гёйлекни чечмессен», — деген. Гёйлек не гёйлекдир? Бу гёйлек тюгюл. Халифалыкъ, башчылыкъны англатгъан Пайхаммар бугъар. Абдуллагь да огъар шо сёзню эсине салгъан. «Мен къоркъаман, — деген, — эгер сен шону чечип, халифалыкъдан тайып къалсанг, адамлар уьйренип алажакъ, — деген. — Гьар имамгъа, башчыгъа рази болмагъан заманда кимге де болуп бола, 50 адам, 100 адам рази болмай. Гелип я да оьлтюрежек, я да тайдыражакъ, — деген. — Шо бусурманларда яман адат яйылып къалажакъ, — деген, — эдепсиз». Шолай заманлар бар чы, болуп тура чы. Бир-бир юртланы имамларын, межитлерин 20 йыл, 30 йыл къади болгъан, аягъындан сюйреп ташлайгъанлар бар. Жаназасын, оьлюсюн жувгъан, жаназа къылгъан, гебин къыйгъан. Бары затгъа тюкюрюп, шолай этегенлер бар чы. Муна шо вакътиден шо вакътиге, нечакъы къоюп, шо вакъти болмаса да, шолай затлар болуп гелген. О заман Усман асгьаба айтгъан: «سبتك الله كما ثبتتني», — деген. Аллагь сени динде къатты токътатсын, гьали сен магъа дагъы да юрегиме къатып турмакъны салгъан йимик деген. Халифалыкъдан таймасман деп токътагъан. Дагъы шолай Осман асгьабагъа сув гирме къоймай болгъан, татли сув. Муъминлени анасы Умму Гьабиба бек сувсап болгъан заманда тюеге де минип, тюеге де алып сув бар да, муъминлени анасы, къатынгишимен, мени къоярмы къай деп, нечик де азына пайхаммаргъа абур этеген адам агьлюсюне абур этер деп, бара, тюртюп тюесине багъып, пайхаммарны агьлюсюн ерге йыгъып йиберген деп айта шолар. Шончакъы да эдепсиз, бусурманман деп аты бар. Нечик айта? Малны териси оьзю буса бору деп айтагъан йимик. Болса да гючден сувну гийирген. Къачан гийирген? Али асгьаба айта, радияллагьу ангьу, Осман асгьабагъа гийиреген сув деп айта, ичме къоягъан сув олар. Гьайванлагъа берсенг де ичмейген, шончакъы да яман сувну къоя эди деп айта гийирмеге. Яда буса денгиздеги тузлу сувну бере эди деп айта. Татли сувну гийирме къоймай, ахырда шу Умму Гьабиба, муъминлени анасы, оьзюне Аллагь рази болсун, шолай Али асгьабалар гьариси гючден гийирген болгъан азына ичме сувну. Дагъы бусурманланы арасында яхшы деп айтагъан адам да бир де шоланы арасында болмай деп айта, Османны оьлтюргенлени арасында. Ва рази де болмады. Бу питна Осман асгьаба межитге барма къоймайбыз деп алдына тутгъан артда. Арасындан бириси туруп айтгъан: «Гьей Осман, – деген, – сен межитге барып чыкъсанг, – деген, – шу сакъалынг булан тутуп ерге урарбыз бетингни», – деген. Шо кюйде яман сёйлей болгъан. Болса да Осман асгьаба чыкъгъан, минбаргъа да баргъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аса таягъын да алып чыкъгъан. Гелип бириси аса таягъын уруп сындыргъан. Шо аягъын, аса таякъны уруп сындыргъан заманда, шо аса таякъны бир чыбыгъы аягъына гирип, шо адам шондан аврув болуп, пайхаммарны аса таягъы, аягъына аврув тийип, аягъын гесди деп айта шо адамны. Аз заманда къалмай, оьзю де оьлдю деп айта. Пайхаммарны аса таягъын сындырып къоймагъа не даражада адам иманы зайып болуп къалма тарыкъ. «Тюш минбардан, сени айтагъан насигьатынг тарыкъ тюгюл бизге, сёйлеме, пайхаммарны гьадисин айтма», – деп, сёйлеме де къоймайбыз деп айлана. Шонча эркинлик берген, шонча байлыкъ берген бусурманлагъа. Бир гюн гетмей деп айта, Осман асгьабаны адамлары къычырып тюгюл эсе: «Гьей халкъ, гелигиз, сизге тиеген пайны алыгъыз». Бусурманлагъа береген затын берип битдирип болмай эди. Шончакъы да байлыкъ болгъан бусурманларда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «والله ما الفقر أخشى عليكم». Мен ярлы боласыз деп къоркъмайман сизге, дей болгъан. «ولكن أخشى عليكم الدنيا», мен къоркъаман, дюнья сизге ачылып къалар деп айтып, дей болгъан. Алдынгылагъа ачылгъанда йимик, шонда эришип бирев-биревню, шо алдынгыланы гьалак этгенде йимик, гьалак этермикен деп къоркъаман сизин де, деген. Айшат радияллагьу ангьа айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам авругъан заманда, дей: «وددت لو أني تحدثت إلى بعض أصحابي», – деп айтды. Нече де сюер эдим гьали мен асгьабаларымны бирлерине бир сёйлемеге, вакъыт этмеге деп. Онда айтды, дей: «ندعو لك أبا بكر», къурдашынг лап ювукъ Абубакарны чакъырайыкъмы, Абубакарны, сёйлеме сюемисен? فسكت, Пайхаммар сёйлемеди, дей. «ندعو لك عمر», Умарны чакъырайыкъмы деп айтды, дей. Пайхаммар сёйлемеди, дей. «ندعو لك عثمان», Османны чакъырайыкъмы деп айтды, дей. فقال: «نعم, чакъырыгъыз», – деп айтды. Осман асгьаба, биз билебиз, о да арек адам тюгюл, Пайхаммарны эки керен гиеви болгъан адам. Бир къызын алып, сонг бирдагъы бириси къызын алып. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Осман асгьабагъа чакъырып, къулагъына бир зат айта. «أعقلت, англадынгмы?» – дей. «Англадым», – дей. Сонг бирдагъы ювукъ гелип, бирдагъы айта: «Англадынгмы?» — дей. «Англадым». Уьч керен шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Англадынгмы, Осман?» — деген. «Сабурлукъ эт, сагъа женнет», — деген. «Сабурлукъ эт, сагъа женнет», — деген. О заман Осман асгьаба айтгъан: «Къулакъларым эшитди, — деген. — Юрегим булан англадым, — деген. — Герти кюйде юрегим булан токъташдым, я Расулаллагь, сен айтагъан затгъа», — деген. Шонда асгьабалар айта: «Шо сабурлукъ эт, сагъа женнет деп айтагъан заманда Пайхаммар шу болагъан фитналаны шогъар айтгъанды», — деп айта. «Сагъа шулай халкъ чыгъажакъ, шулай этежек». Шолай ахыры васияты болгъан Осман асгьабагъа. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалар булан олтуруп турагъан заманда, ахыр заман, менден сонг, оьзюнден сонг гелеген фитналаны айтып башлагъан. Айтгъан, шо фитналардан зулму болуп оьлтюрюлежек. «Гьазал мукъан явмаизин мазлуман», — деген. Онда бир чакъ салкъын болуп, бетине ябып барагъан адам болгъан бир. Шу адам оьлтюрюлежек деген. Абдуллагь бин Умар айта, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь. Шуну булан бирче болгъанлар да шу да тюгюл эсе шу фитналардан къутулмас деген. Ай, тюз ёлдагъылар шулар болур деп англатгъан. О заман Абдуллагь бин Умар: «Я, ким экен шу адам?» — деп, шуну артындан тюшюп, баягъы шу бетин гёрмей туруп, бетин ачмай туруп, токътамадым дей. Къарасам, ким дей? Шо Осман бин Аффан эди деп айта, радияллагьу ангь. Пайхаммар барысын да айтгъан огъар болажакъ затны. Шолай фитналар кёп бола туруп, Осман асгьаба оьзюню башчыларын, гьар ерде, гьар ерде Умар асгьаба салгъан башчыланы бир йыл къойгъан. Ондан сонг тайдырма башлагъан. Сёз бола, я тайдырсам башгъасы яхшы боламы экен деп, гьарисин сала алышдыра туруп башлагъан. Дагъы да о вакъти шолай сёз де кёп болма багьана чы да, гьа, она сен неге тайдырдынг, неге тайдырмай деп, муна шолай затлар кёп болгъан деп айта. Дагъы Осман асгьаба сыйлылыгъыны гьакъындан айтсанг, бир ракаатда бир Къуран айландырып битдиреген гезиклери болгъан деп айта. Гьали шу гече узакъ вакътилер бола чы. Намаз къылма оьре тура, Къуранны башындан ахырына ерли тамам эте эди деп айта. Наила деген къатыны болгъан, шо хабарлагъан. 80 йыл болагъанда алгъан къатыны болгъан, христиан къатын, Осман асгьаба алып, бусурман да болуп, бек Осман асгьабаны бек сюйген къатыны болгъан, Наила деген. Оьлегенде де шо болгъан янында. Оьлтюрегенде де айта болгъан, я чы бу гечелер юхламай ибадат этеген адам не болгъан. Умар асгьаба радияллагьу ангьу Къуран аятны охуйгъан заман, «Амман гьува къанитун анаал-лайли сажидан ва къаима» деп Къуран аят бар. Алай адам Аллагьгъа бек бакъгъан, гечелер оьре тургъан гьалда, сужда этген гьалда гечени оьтгереген, ахыратдан къоркъуп, Аллагьны рагьмусун умут этеген адам бар да, тенгми деп Аллагь макътайгъанда, Умар асгьаба Осман асгьабаны гьакъындан айтылагъан аят деп айта эди. Шолай адам. Шонча яхшы затларын къоюп, шо адамлар, бусурманбыз деп айтагъан адамлар, айыплар, хаталар излеме башлагъан. «Ман гьафара биъра Рума», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о татли сув бегилген болгъан. Шону ким къайтарып, къазып, ачып чыгъарса деген, шогъар мен женнет беремен. Осман асгьаба шону чыгъаргъан. Олар унутду деп айта. Шонча уллу асгерни, къыйын асгерни Осман асгьаба бир башлап жумада 300 тюе берди. 100 тюе, 100 тюе, 100 тюе къоша туруп, ахырда да 940 тюе берип, ислам динни гётермек учун этген о кёмеклерин, бары да алтынлар булан этген затларын барысын да унутду деп айта. Олар унутду, мени уьчюнчю къызым болгъан буса да Османгъа берер эдим деп айтагъан затны унутду деп айта. Муавия бин Аби Суфьян Шам якъдагъы кёп асгери де булан, Шамда гючю де болгъан. Осман асгьабагъа къардаш, ону башчы этип салгъан. О айтгъан: «Я гьар, бизде де бар шо питначылар, — деген, — гьей Осман асгьаба, — деген. — Гьали шулар чыгъып геле, шуланы къысып токътатып бола чы янгы башлагъан вакътисинде. Осман асгьабагъа рази тюгюл, ондан таба гьар ерден жыйыла чы олар. Не, шуланы токътатайым, — деген, — этме бир зат да, — деген. — Этме бир зат да», — деген. Минбаргъа минип Осман асгьаба айтгъан: «Айюгьаннас, — деген, — гьей инсанлар, — деген. — Ин кунтум тажидуна алайя шайъан, сиз мени хаталарым, ошибкаларымны табып айлана бусагъыз, — деген, — бар буса, — деген, — мен де инсанман, — деген. فأنا أتوب إلى الله تعالى في ساعتي هذا. Мен бу сагьат муна барыгъыз да гёреген кюйде тавба этемен мен Аллагьгъа деп айта. Нечик болма тарыкъ яхшы кюйде? Айтыгъыз, яхшы болагъан кюй болайым. Гечигиз, ошибка болгъан бусам, Аллагьдан да гечмекни тилеймен. Озокъда, олай адамлар табагъан кюйде ошибкалар Осман асгьабаны болмагъан. Инсан йимик болгъан буса, аз-маз да гьар кимники де болмай къалмай. Осман асгьаба оьзюню ювукъларын башчылар эте дей болгъан. Ювукъларын башчылар этмекде онда оьзю тийишли гёрген сонг, тийишли де болгъан сонг, бир-бир ерге ювукъларын сала гьар ким. Аллагьу Таала васият эте. Яхшы боламысан бирче башлап, садагъа этемисен де, ювукъларынг эт дей. Ювукъларынг арасында бармыса билеген, герти, асил адам, неге ярамай ону салмагъа? Муавия, масала, Шамгъа салгъан, Осман асгьабагъа къардаш болгъан. Женнет булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бары да къазаватда болгъан адам бар. Шолай къайдагъы затны багьанасыз бир затда къозгъап чыгъара болгъан деп айта. Сонг Осман асгьаба шонда айтып, тавба этемен, не сюесиз деп йылады деп айта. Йылагъан заманда шо адамлар бираз питна басылды деп айта. О баягъы жугьут, о питначы, питна басылгъаны тарыкъ тюгюл чю огъар. Булай бите алма яраймы? Ондан къуру гелген халкъны тайдырма тарыкъ. О тавба этегени, этмегени олагъа тарыкъ тюгюл. Дагъы шолай бираз парахат болуп, шо адамлар къайтды деп айта. Гьариси Мысыргъа, Куфагъа. Къайтма башлагъынча алдын бу Абдулла бин Саба Али асгьабагъа йибере. Адамланы 150, 150 этип бёлюп: «Гьей Али, биз Османгъа рази тюгюлбюз. Сен тийишлисен шондан эсе», — деп, къара, питнагъа къара. «Сени башчы этейик биз», — деп, Али асгьабагъа бара. Али асгьаба атындан тюшюп йиберип айта: «Шу сизин гелген халкъ, асгеригиз, — деген, — налат берилген халкъ, — деген. — Сизге налат берилген, — деген, — асгеригизге. Гетигиз шундан, — деген, — Аллагь сизге ёлдаш болмасын», — деп Али асгьаба йиберген. О кюйде сонг бирисине йиберген. Талгьа деген асгьабагъа йиберген. Зубайр деген асгьабагъа йиберген. Гьариси Куфаны халкъындан, Басраны халкъындан, гьар тайпа халкъны бирисине йибере. Къозгъама сююп, бири сама ондан, Мадинадан, ерли бусурманлардан, женнет булан сююнч берилгенлени бири сама Осман асгьабагъа къаршы турса, олагъа бир дагъы бир ёл. Аны артына тюшдюк деп айтмакъ. Аллагьу Таала бир де башгъа тюгюл дей, шолагъа вагьй этип къойгъан йимик, бариси де бир йимик айтды дей. «Шу сизин гелген халкъ налат берилген халкъсыз сиз», — деп айтды дей. «Гетигиз, Аллагь сизге ёлдаш болмасын», — деп, бариси де бир йимик айтды деп айта. Дагъы гетди деп айта олар. Гетип къалып яраймы бу питна? Сону алма яраймы? Абдулла бин Саба не эте? Бир уьч адамны тута. Осман асгьабаны печатын да урлай. Яза кагъызгъа. Муавиягъа яза, Басра дегенине яза, Мысыргъа барагъанлагъа яза. Адамны арасында бир адамгъа язып, муна гьана, гьей, Умар, дей, кагъызда яшыра, Осман асгьаба язгъан, шу магъа къаршы гелген адамлар гелген эди, гьали къайта тура. Онда сени шагьарынга гелген заманда, онда бусурманланы башын тутгъан адам Осман адамны адамы чы. Барисини де къолларын чёрт гес деген. На крест, аягъын да, бутун да. И оьлтюр буланы деген. Шулай язгъан. Бу кагъызны Осман асгьаба язгъан деп йибере. Печать да басып. Ёлда бир дагъы бир адамны йибере, шу адамны тергеме тарыкъ деп, шекленемен шугъар деп. О да оьзюню адамы, о да оьзюню адамы. О халкъ, бара турагъан халкъ, къарай кагъызгъа, Осман асгьабаны печаты язгъан. Шу халкъ гелген заманда уруп оьлтюрюгюз. Ба, бу ярайгъан зат тюгюл. Къабунуп бариси де бирден-бир янгыдан къайта. Али асгьаба айта, гече вакъти эди, тавуш геле дей. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп, бу зат биле къалдыкъ. Гьали мекенли тутдукъ Осман асгьабаны. Оьлтюрмеге, тайдырмагъа ёл деп. Мадинадагъы халкъ гече халкъны такбир салагъан тавушуна турду дей. Къараса, муна Осман асгьаба бизин йибере, парахат болугъуз, уьйге барыгъыз деп. Артыбыздан буса кагъыз йибере, буланы оьлтюрюгюз деп айтып деген. Осман асгьаба чыгъып межитге айтгъан: «Валлагьи, — деген, — ант этген, мен Къуран булан ант этдим, не зат тарыкъ? Мен язмагъанман, мен печать басмагъанман, печатьны этип къоюп да бола, язгъан язывну язып да бола». Ёкъ, инанмай. Шолай питне къайтарып турду деп айта шонда. Шо амсар деп айта, шо шагьарлардан бириси Асгьабалардан бириси айта, Осман асгьабаны оьлтюргенлерден: «النار، النار، ويا ويلي النار, адарши болсун магъа, жагьаннам, жагьаннам», — деп къычыра болгъан дей. «Я, не иш бар, не болгъан?» — деп айтгъан дей. «Мен Осман асгьабаны оьлтюрме гирип, Осман асгьабаны уруп къолун гесген заманда, — деп айта, — Осман асгьаба айтды дей. Валлагьи, — деп айтды дей, — Аллагь гьакъ учун, шу къолум Къаф деген суратны биринчи язгъан адам эди, — деп айта. — Кёп Къуранны язгъан адам эди, — деп айта. — Язгъан къол, — деп айта, — сен гесген къол». О заман къатыны, Наилат деген къатыны къаршы турма айлангъан, уруп Наилат деген къатынны бармакъларын гесген шу адам. Жагьаннам деп къычырагъан адам. Не себепден деген заманда, муна шулай этген эдим мен. О заман Осман асгьаба магъа къаргъагъан эди: «Аллагь сени къолларынгны да гессин. Аллагь сени бутларынгны да гессин. Аллагь сени сокъур да этсин. Жагьаннамгъа да гирсин», — деп айтгъан эди. «Мени къолларым да гесилген, — деген, — бутларым да гесилген, — деген, — гёзлерим де сокъур болду. Гьали шу жагьаннам къалды, — деген, — мен шу жагьаннамгъа алгъасагъанман», — деген. «النار، النار», — деп къычыра болгъан шу адам. Осман асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу, минбаргъа минип: «Валлагьи, — деген, — мени оьлтюрген адам, сиз биригиз де къалмажакъсыз оьлтюрюлмей», — деген. Гертиден де, шуну оьлтюрме гелгенлер яда асылып, яда оьлтюрюлюп, яда буса башдан гетип къагъ болуп, барысы да шолай оьлдю деп айта. Осман асгьаба, радияллагьу ангьу, Къуранны гёнгюнден биле болгъан. Гёнгюнден билсе де, Къуранны алдындан тайдырмай болгъан. Осман асгьабагъа гирив-гирив булан, къолун гесген сонг, башына темир булан ургъан дей. 82 йыл болгъан адамгъа. Къарасанг, Къуран йимик бети нурлангъан. Шо къан башындан Осман асгьабаны агъып йиберди деп айта Къурангъа. Шонда Къуран аятгъа язылгъан эди: «فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم». Шо Къуран гьали де бар дей Турцияда, къаны булан Осман асгьабаны. Аллагь сагъа бютюн, Аллагь эшите, биле, бар затны гёре деп. Шонда Осман асгьаба Къуранны япды деп айта. Мунда гелип бириси Осман асгьабагъа тогъуз керен хынжал булан урду деп айта. Сонг бирдагъысы бири болгъан. Осман асгьаба ону атасын туснакъгъа салгъан болгъан. Яман нас тили болгъан, адамланы инжитеген, питне этеген, мысгъыллайгъан. Туснакъгъа гирген болгъан. Арадан бираз заман гетип, чыгъарма тийишли экен, эс тапгъан экен деп гелтиреген заманда пичакъ яшырып гелген болгъан Османгъа урмагъа. Ону гёрюп, бирер билдирип, къайтарып туснакъгъа гирип, шолай туснакъда оьлген дей шо гиши. Шо гишини уланы ачув этип, Осман асгьабагъа оьлгенде гирип гелип, атылып, тёшюне атылып, къабургъа сюеклерин сындыргъан деп айта шо адам. Атам саялы ачувум аламан деп. Шо адам да узакъ яшагъан, гертиден де узакъ яшагъан. Кёп заманлар гетип, ахырда Гьажжаж деген пача бусурманланы давгъа чакъыра болгъан. Давгъа чакъырагъан заманда шу гиши къарт болгъан, таптагъан адам бар чы, атасы саялы тёшюн сындыргъан, къабургъаларын. «Я, мен къарт болгъанман, Гьажжаж, мени къоюп, бир башгъа адамны йиберип къойсанг давгъа», — деп айтгъан деген. «Яхшы, алайса бар», — деп йиберген дей. О Гьажжажны къырыйындагъы адамлар: «Я, билемисен бу ким экенин?» — деген. «Кимдир?» «Осман асгьабаны шулай таптагъан адам», — деген. «Чакъырыгъыз къайтарып», — деген. О Осман асгьабаны таптамай йиберсенг, олай сен орнуна биревню йиберемисен сен деп, уруп башын тюшюргюзсюн деп айтгъан дей. Къара, Осман саялы арадан нечакъы заман гетген. Нечакъы башчылар бусурманланы бола туруп, ахырда гелген бир пача, оьмюрю узакъ болуп, ону уруп башын тюшюрген. Ону халкъы гелип, о саялы неге оьлтюрюп къойду деп чыкъма айлангъан Гьажжажгъа, «Атыгъыз башын шолагъа», — деген. Башын атгъан заманда къоркъуп бирисилер де токътагъан. О Гьажжаж деген адам Осман асгьаба йимик болмагъан. Адамлагъа къарап, шунда бишген башланы гёремен, тайдырма тарыкъ деп къоя болгъан, уруп тайдыра болгъан. Шончакъы да енгил тайдыра болгъан. Къабакъны гесеген йимик адамны башын тайдыра болгъан. Шолай къара, Осман асгьабагъа тийген адамлар, азына къошулгъан адамлар, къачан буса да башын тюшюрмей къоймагъан. Нечакъы заман гетген. Къутулдум деп тура эди. Давгъа да бармай къутулдум деп тура эди. Къырыйында бирев эсине салып, муна шулай питначы адам эди шу деп. Осман асгьабаны оьлтюрген заманда да шу адамлар ахырда бусурманланы байтумалил муслимини бола, бусурманланы байлыгъы бар. Онда гирип байлыкъны алма башлагъан. Анда бирлер айтгъан: «Я, Османны къанын гьалал этген сонг, — деген, — къанын гьалал этесиз, оьлтюрме», — деген. «Алайса, малы да гьалал чы ону», — деп, Малын талама башлагъан. Абдуллагь бин Умар айта, шондан билдим дей, шулар бусурманлар Аллагь учун гелмеген, халифалыкъ, яхшы зат саялы, питна учун гелген, мал сююп гелген, дюнья сююп гелген деп, шондан да билдик дей. Малгъа ябушагъан кююн урламагъа. Али асгьаба айта болгъан, радияллагьу ангьу, биз де айтабыз шуну гьали де: «Аллагьумма лъан къаталата Усман», Аллагь, налатынг болсун Османны оьлтюргенлеге. «Фил барри вал багьри», топуракъда ва денгизде. «Фис сагьли вал жабали», тегиш ерде, тавда буса дей бу. Къайда буса да. «Ва нагьну накъул», биз де шолай айтабыз. Аллагьны налаты болсун шончакъы сыйлы адамланы къадрусун билмей шолай этгенлеге. Осман асгьабаны янына гелген, гирген Мугъира бин Шуъба, Абдуллагь бин Масъуд, Гьасан, Гьусейн, Талгьа ва Зубайр. Олар айтгъан. Гьали къарагъыз, бусурманланы башын оьлтюреген заманда булай вопрослар тувма тарыкъ. Нечик? Не болгъан? Неге къойгъан? «Я амирал муъминин», – деген. «Гьей муъминлени башы», – деген. «Инна нухаййирука байна салас». Биз сагъа уьч затгъа ихтияр беребиз, – деген. Юреги авруйгъанлар. «Игьрамны гийип, – деген, – сен де гьажгъа барагъан болуп ёлгъа чыгъып къал», – деген. Игьрам гийген адамгъа, азына бусурман адам, Аллагь гьарам этген ябушмагъа. Шо сагъа тиймес бугъай, – деген. Яда буса, – деген, – Шамгъа барып ал, – деген. Шамда, Шам шагьарда Муавия бин Аби Суфьян бек халкъы да бар, аскери де бар, онда кёп, – деген. А Мадинадагъыланы, бусурманланы кёбюсю гьажгъа гетген болгъан. Аз бусурман къалгъан болгъан, олар жыйылып гелген. Яда буса, – деген, – къой, биз ябушайыкъ, – деген, – оьлгюнче», – деген. Лап сыйлы адамлар, Гьасан, Гьусейн, Али асгьаба къоркъуп турам. «Ла валлагь, – деген, – ёкъ, Аллагь учун, Аллагь учун, – деген. – Сиз айтгъан затланы мен бирисин де этмеймен», – деген. «Сиз не айтасыз, – деген, – мен игьрам гийип чыкъгъан булан мени къоямы, – деген. – Олар чы мени адашгъан адамгъа санай, – деген. – Межитни къадирин де билмей буса, бир затны да билмей буса, адам, намарт адам бар. Ону этмесмен», – деген. Сонг не деген? Муавияны янына къачып гетейим гьали, – деген. 82 йыл бола Мадинада Пайхаммарны межитини хоншусунда тураман, – деген. – Бусурманланы башы болуп. Гьали магъа не къалгъан къачмагъа, – деген. – Бир аваты дюньяда, бир аваты ахыратда. Валлагь, къоймасман, – деген, – Пайхаммаргъа хоншулукъну да». Къоркъду, Осман асгьаба къачды деген хабар да болмас деген. Сонг да айтгъан: «Сиз айтагъан кюйде мен саялы биревню де къаны да тёгюлмес, мен саялы ябушмагъыз. Лакъад агьадани Расулуллагь, – деген, – Аллагьны элчиси менден сёз алды, – деген. – Сабурлукъ этме», – деген. Къара, Пайхаммардан сёз алгъан. «Ва мен шу сёзюме табуламан, Пайхаммаргъа къыямат гюн ёлугъуп, гьавуз булакъдан ичгинче», – деген. «Я не этейик дагъы, Осман, не этейик? Бу кюйде нечик къояйыкъ, – деген, – бу ишни?» – деген. О заман Осман асгьаба айтгъан: «Гьасбияллагьу ва ниъмал вакил. Аллагь магъа таман, Аллагьгъа мен тапшураман ишимни», – деген. Али асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу, къыблагъа да багъып: «Аллагьумма шгьад. Аллагьым, сен шагьат бол, – деген. – Иннана базална ма би вусъина. Биз болагъан чакъы затны этдик, Аллагь, – деген. – Ва базална жугьдана. Ва гьаза ма амарана бигьи халифату расулика. Шу сени пайхаммарынгны халифасы бизге буюргъан зат, индемей турмакъ, шону биз этдик», – деген. Сонг оьзюн оьлтюргюнче алдын минбаргъа минип айтгъан сёзлерине къарагъыз Осман асгьабаны. «Агьфиру лакум биъра Рума, – деген. – Мен сизге татли сув чыгъараман, – деген. – Сизден биригиз мени о сувдан ичме къоймайсыз», – деген. Не болса да оланы эс тапдырма сюе, къоркъуп тюгюл олардан. Эс тапдырма сюе. Балики, тавба этегенлер болур арасында. Шолагъа рагьмулугъундан, шолагъа языкъсынмакълыгъындан чы бар зат. «Магъа Пайхаммар женнет булан сююнч берген», – деген. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, сизин атагъызны, 82 йыл болагъан, олар бетини уруп ерге ураман десе, межитге гирме къоймайман десе, Осман асгьаба Гьасан, Гьусайингъа да, Али асгьабагъа да, барысына да бусурманланы башчысы, атасы йимик. Ону къоюп къоймагъа олагъа рагьат деп эсигизге гелеми? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шу динни артындан бир тайпа адамлар чыгъажакъ», — деген. «Сиз оланы намаз къылагъан кююне къарасагъыз, сизин намазыгъызны сан этмейсиз», — дей. «Олар этеген таат, ибадатгъа, башгъа затлагъа къарасагъыз, сизинкин сан этмейсиз. Олар охуйгъан Къурангъа къарасагъыз, тамаша боласыз», — дей. Амма Къуран оланы тамагъындан оьтмей, дей, юрегине гирмей, гьакъылына гирмей. Динден олар чыгъа деп айта, окъ атгъанда шуну чыгъып гете буса жаясы, шолай чыгъа деген. Гьали ахыры, къардашларым, Осман асгьаба бары да халкъны шагьат этип айтгъан зат минбарда. «أفيكم أحد», сизин арагъызда асгьабалар бармы деген. Озокъда, бар асгьабалар, межитде минбарда туруп айта. Оланы арасында о бирисилер де бар. Бар деп айта. «أفيكم علي», Али асгьаба бармы дей, бар дей. Зубайр бармы дей, бин Аввам, бар дей. Талгьа бармы дей, бар дей. «أتسمعين يا عائشة أم المؤمنين؟» Муъминлени анасы, гьей Айшат, мени эшитемисен деген. Пайхаммарны межитини къырыйында чы уью ону. Эшитемен деген. Гьали сиз шагьатларсыз деген. Уьч де шагьат, къалгъан асгьабалар да бар, олар да бар. «أناشدكم الله والإسلام», Аллагьны арагъа салып, ислам динни къадири гьюрметинден тилеймен. Сорайман сизге. Сиз билемисиз деген. «يوم أن دخل المدينة», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гирген заманда, биз Мадинадагъы халкъ, Пайхаммар геч гелди чи Мадинагъа. Биз Мадинадагъы бусурманлар сувсап эдик деп айта. Татли сув ёкъ эди. Бир сувну сатып ала эди, етишмей эди, уьч будайлыкъ зат берип. Шонда Пайхаммар айтды деген: «Ким бизге Руманы сувун сатып алса, шогъар женнет», — деп. «Шагьатмысыз?» — дей. «Дюрбюз», — дей. «Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун», — деген. «Гьали мени о сувну ичме неге герек ура?» — деген. Бир. Экинчиси, сиз билемисиз дей, Пайхаммарны межити тар болуп, адамлар гирмейген болгъанда, межитни къырыйындагъы уьйни мени оьзюмню акъчама сатып алып, межитни мен генг этген эдим. Пайхаммар магъа женнет булан сююнч берген эди. Сиз билемисиз деген, билебиз деген. Сонг Угьуд тавну гьакъында айтгъан. Сиз билемисиз деген, Угьуд тавда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шу биз башда айтгъандай йимик, сени уьстюнгде Пайхаммар да бар, герти чи Абубакар да бар, эки шагьат да бар деп айтып. Билебиз деген. Муна гьана Пайхаммарны къабуру деген. Муна гьана Абубакар асгьабаны къабуру деген. Муна гьана Умар шагьит деген, экинчи шагьит мен къалгъанман гьали деген. Эслеп тура, токътагъыз, эслебигиз деп. О кюйде дёртюнчюсюнде айта: «Сиз эсигизде бармы, аскерни къургъан ким эди?» — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан эди: «Бугюнден сонг Осман асгьаба не этсе де, огъар бир зат да зарал болмас», — деп, гетген ва гележек гюнагьларындан геч деп айтгъан. Билебиз деп, бары да асгьабалар къычыра. Сонг айта: «Гьей, Ибну Зубайр», — дей. Айтгъан эди уьч адамны. «Гьей, Зубайр», — деп къычыра, гьали Ражаб деп айтагъандай йимик. «Сен لبيك وسعديك», — деп айта. «Сен эшитдингми Аллагьны элчисин саллаллагьу алайгьи ва саллам айта туруп: كل منكم يأخذ بيد جليسه, сизден гьаригиз оьзюню къырыйында олтургъан адамны къолундан тутсун», — деп айтып. فكان رسول الله على يميني, эшитдим дей. Пайхаммар шо вакъти мени янымда эди деген. Мени къолумдан тутуп Пайхаммар айтды дей: «عثمان جليسي في الدنيا, Осман мени ёлдашым дюньяда, وجليسي في الآخرة, ахыратда ёлдашым», — деп айтды. Шолай адамны нечик оьлтюресиз? فقال اللهم نعم, эшитдим деп о да айтды. Сонг айтды дей: «Гьей, Талгьат, — деп айтды, — сен эшитдингми, — деп айта, — Усман шагьит, Усман шагьит болуп оьлежек деп айтгъанны эшитдингми?» — деген. «Эшитдим, я амирал муъминин», — дей. О да айтды. Сонг айта: «Я Айша, — дей, — гьей Айша, — дей, муъминлени анасы, — сен эсингде бармы, — дей, — Пайхаммарны аягъын мени аягъыма салып, магъа айта эди: „Гьей Усман, яз“, — деп айтагъан эсингде бармы, — дей, — Къуранны язагъанда мен юрютюп Пайхаммаргъа шолай кёмекчи болуп. إني أشهد, — деп, Айшат да къычыра, — мен шагьатман шогъар», — деп. Сонг айта: «والله لو قتلوني, — дей, — Аллагь гьакъ учун, шу адамлар шу затланы да биле туруп, шу затланы да эшите туруп мени оьлтюрсе, шу адам дагъы бусурманлар арасында сююв болмас», — деп айтды. Гертиден де даим шу питналар булан гетди деп айтды. «والله من قتلني, Аллагь гьакъ учун, ким мени оьлтюрсе, оьзю де оьлтюрюлежек. Мени къанымны тёкмегиз», — деди. Къоркъуп айтмай. Языгъы чыгъып, негьакъ адамны оьлтюрмес. Сонг айта болгъан: «Адамны оьлтюрме ихтияры бар уьч зат булан. Динден тайса, — дей болгъан. Бусурман динден чыгъып къалса, мен динден чыкъмагъанман. Къатыны бар адам зина этсе, тутулса, дёрт шагьат да болуп, шолай оьлтюре деген. Мен шуланы бирисин де этмегенмен дей. Яда бир башгъа адамны оьлтюрюп, къысас этип оьлтюре, оьлтюрген саялы. Ону да мен этмегенмен. Оланы да айтгъан. Гьеч ёкъ пайда. Сонг айтгъан: «اشهدوا يا أصحاب رسول الله». Гьей, шагьат болугъуз, асгьабалары Аллагьны пайхаммарыны, деген. Къыямат гюн шулай гележек, шулар да мени оьлтюрегенлер де, Сират кёпюрде гёрюрсюз, пайхаммар мени нечик якълайгъан деп айтды. Дюньяда гёрдюгюз чю, нечик якълай эди пайхаммар мени. Къыямат гюнде гёрюрсюз деп айтды. Шолай хамис гече, хамис гече, Зилгьижжа айны 18-инде тюш гёре Осман асгьаба Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. «Гьей Осман, – деген, – جوعوك. Сени ач этдими, гьей Осман?» – деген, аш гирме къоймай. «Этди, я Расулаллагь», – деген. Сонг Расулуллагь айтды дей: «عطشوك. Сени сувсап этдими, гьей Осман?» – деп айтды. «Этди, я Расулаллагь», – деп айтды. О заман айтды дей: «حاصروك, сени арагъа алып, уьюнгню къыргъа чыкъма къоймай, айланма къоймай, шулай арагъа алдымы?» – деген. «Алды, я Расулаллагь», – деген. О заман Пайхаммар тюшюнде айтгъан: «اصبر, – деген. Сабурлукъ эт, – деген. – ألا تحب أن تفطر معنا? Сен бизин булан ораза ачма сюймеймисен, Абубакар да, Умар да булан бирче?» – деген. О заман Наила къатын айта, Осман асгьаба иржайып турду деп айта. «Я не болду, гьей Осман? Не иш бар?» – деп айтдым дей. Шо оьзю де уьюню ичинден чыгъып болмай вакътисинде. «Шулай Пайхаммарны тюшюнде гёрдюм. Тангала мен ораза тутаман», – деп, жума гюн ораза тутма негет этди деп айта. Шолай жума гюн ахшамгъа марка чанында, яссы намазны да арасында Осман асгьабаны оьлтюрдю деп айта. Аллагьу Таала рази болсун, я Аллагь, Осман асгьабаны разилигин алгъанлагъа. Осман асгьабаны ёлун тутуп, бу дюньяда питналагъа къаршы болгъанлагъа, сабурлукъ этгенлеге. Аллагьу Таала, я Аллагь, гёресиз, шунча яхшы адам бар да, шулай питналаны гёрген, къыйынлыкъгъа да тюшген. Осман асгьаба тюшген сонг, биз, бусурман адамлар, бизге дарс, къайсыбыз да, сиз де, мен де, уьюне биревню атасы къаршы тура, анасы къаршы тура, юртдагъы жамаат къаршы туруп къалып бола. Бир Аллагь учун ёлунгда тутуп, Аллагьны разилигин юрегинге салсанг, бары зат енгил болажакъ. Осман асгьаба, гёресен, бир затгъа да гьалак да болмады, асси де болмады. Аллагьу Таала, я Аллагь, сабурлукъ этегенлерден болма насип этсин. Ахырыбызда женнет булан сююнч берип, къыямат гюн биз саялы, ким давчубуз болгъан буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биз саялы шолар булан давчу болма да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين.